All your favorite celebrities celebrated their Valentine with their lovers. Yes, so Nollywood actress Nkechi Blessing don celebration her birthday in style. Both birthday o, both Valentine o, ah, everyone just join together. So she come kuku do photo shoot with the color red. She come write sweet things say, "Valerie, the girl with so much love in her heart. Break me once and watch me bounce back 100 times stronger." Come say, "It's almost my birthday." The day of her birthday too, she come still write say, "Happy birthday to the strongest woman I know, Nkechi Blessing Sunday. You are my only competition, sis. Don't stop evolving. Kindly say a prayer for me." Come still write say, "How won't I love love when I was born on a day that love is widely celebrated? Thank you all for showing me love. It's my birthday." Come say, "Some people are shy to ask for my account number. Here we go." Come put account number. Hey, GT Bank, no be small thing. Yes, so make una begin dey forward money o to Nkechi Blessing o. Make she and her bobo go enjoy birthday. Yes, so everybody just dey travel these days, just dey go vacation. Ah, na wow o. Mercy her mentor don go Maldives. She don go Zanzibar. Wow, wow, wow. This is so lovely. All right, so she just dey show us when dem dey plane and even when dem go land, how everything go shele. All right, make I just put small music. Make una just watch this beautiful view and their traveling experience. Her bobo Olala come wish her say, "Happy birthday to Valentine. To you, my love. You bring me so much joy, happiness, smile, headaches, troubles, and so much love. It has always been a step forward since you came into my life. If only people from 1,000 miles can see the real you, sweet, loving, gentle, beautiful, amazing, wonderful, gorgeous, blossom, intelligent, strong, hardworking Nkechi. I dey for you anytime, any day. You are just a call away. Our first meeting was not even great. We suppose block each other that day sef, but one way love found its way. I love you, my personal stripper." Ooh. Well, me, I no need anybody to tell me before I go know say Nkechi na very, very nice person. Some people wey dey get hot temper like that, they like to provoke like that. They are very sweet people o. But just that, hey, the day wey they go gbege you, eh, you go surprise. She's actually a sweet soul, yes. All right, so my correct, correct people dem, you know, Nkechi come say, "Every day with you is Valentine. You make love so sweet and easy, though we fight five times in a week 'cause I too stubborn. But you have proven to want this, and here we are. loving and growing strong as each day passes. Thank you for coming into my life and being my sanity. I love you. Nkechi no dey boast o, say una dey fight five times a week o. Nothing wey men value pass peace of mind o. If your nyash like make e long from here reach heaven, hips like make e wide from here reach Lokoja, if you no fit give am peace, e go just dey with you from the meantime. Later, e go still run. No be to carry boast o. All right, so my correct correct people dem. Another curvy princess wey be Anita Joseph. She and her hubby too, they don celebrate in style with beautiful picture. So Anita don come out, come write sermon on Valentine's Day. Una know say she too like love matter. Make I read am for una. Say, "Papi, thank you for being a good man, father and husband. Look at us, we actually married for real. 3 years don waka, we still dey carry go. Ours has been successful because we went into this thing called marriage without a plan. It's how we drove to the registry on that day to make enquiries. Some people said marriage is like a cage, but with you, I am me. You didn't try to change me or discourage me from the things I love. You are my number one fan. You want me on the screen. Not like the one that told me to stop being an actor and gave me an ultimatum that my friends won't be my friends anymore. But you at Real MC Fish are wiser. God's man, you let me be me. It takes a very strong man to marry an entertainer. Not just entertainer, but a very beautiful one at that. I will always love you and will always say yes to you again and again. Papim, shalom." All right, though, Papi don come write him own o. Make I read am for una. "The times I've laughed, cried, smiled, the times I've been troubled, in doubt, in success, you have been there all through. I bless God for sending you my way, for sending me a woman who made me a king. I love Anita Joseph Olagunju, and I mean it. Happy anniversary to us, the Olagunjus." Well, the first paragraph be like wetin you copy from somewhere. The second one now, like, it sounded more like something that is coming from your heart. All right, so my correct correct people dem. Wow, wow, wow. I'm happy for you people too o. I am happy. Be like say na last Valentine Day na im dem marry. So this is actually their marriage anniversary. Congratulations. All right, so we'll see how Ned Nwoko wife celebrate. So Regina wear black gown with plenty of flowers. Come do her photo shoot. Come say, "Valentine, I am yours." Eh? Which one be Valentine, I am yours? Why you no write sweet things about your hubby for Valentine's Day? Even Laila Ma follow post beautiful pictures. She give us the lady in red vibes. She just say happy Valentine. She no even talk anything about her husband. The way people dey do now, they go write about their partners. Una see the other ones, so I don read here for una. She ma, she just say happy Valentine. Regina ma, the same thing. Abeg o, make una do una marriage in peace. I hope no wahala sha. So Nollywood actress Chizzy Alechi come follow wish her husband. Come say, "See my Val, cutest, freshest guy I know, with his adorable smiles. Every day is Valentine Day with you. My baby, I love you. Happy Valentine's." Bobo is a risky. Be don already post him own yesterday. According to am, he say Valentine came early. So he come show us alert. He say Valentine gift came early from my boyfriend. Come show us alert of 5 million naira. Wow. It's a risky. This your business dey really pay. If not, what is Bobrisky actually doing? What do you do for a living? I know say now you no dey get endorsement like before again because of your wayo. You go collect money, you no go gree work. All this life wey you dey live, what are you actually doing? Ah, this your business dey pay you o. All right, So the next person say, LOL, Sun Trust. Bob, when did they start using Naira in the US? Risky. Second person say, from his access to her UBA bank, come laugh. The third say, just 5 million from her billionaire boo. I'm disappointed, Bob. The last person say, Bob don credit himself again. No be small thing o, when you dey lie lie too much, even when you talk true, nobody go believe. Well, even me wey I dey talk so, I no believe wetin Bob talk o. I will not lie. So on Valentine's Day, Bobrisky dey do yard party o. So I decided to spend tomorrow Valentine on a big yard with my fans, 50 lucky fans. Let's party hard tomorrow. Enough food, drinks, including alcohol, refreshment, music. Can't wait to party with you all. Dress code, dress like you don't have home training in white or red. Note, I will be picking my winner in the comment section and my DM. So, our newlyweds, Peggy and her husband, wey dey call am say Frederick Leonard, dem ma don gather back. Everybody just dey run leave Naija to go enjoy somewhere in the world. Wow, wow, wow. All right, so make una enjoy o. Remember, elect is a show, no? All right, so my cry cry people dem, so she come post this video. All right, say, whatever our souls are made of, his and mine are the same. We never had to force love. We were drowning in it. Happy Valentine, my forever at Frederick Leonard. Till the wheels fall off, baby. Wow, that's so sweet. So Simi and her husband Adekunle Gold also celebrated in style. So who sent you? Guys, make I think it's the man that impregnates you like 2 to 3 years ago. Ló ti fún ẹ lóyún. I'm the one that sleep with you here and there. Here and there. Once there, ó ní pé kí n fún ẹ pé kò ṣe Valentine. Me appreciate you. Ah, ó love ẹ gan o. Pé you are magic. What a nice guy. Ẹ ṣeun. Happy Vals. So here's your cake. Ah, this is like Matrix. Sims. Oh, Maruf. Oh my God. Oh, thank you, baby. Oh, this is so cute. Me, really cute. This is me. This is our room. On a nice Wednesday. This is how I do my things. Check me out. Check, not check me out. Wow, wow, wow. Congratulations, Simi. Yes, so Queen Naomi don follow celebration in style o, with a beautiful dress. The dress wey Cardi B wear for Grammys, na im she follow rock. No time to check time. Enjoying your peace of mind. All right, so Two-Face and his wife don follow celebration theirself. Official Two-Face say, "Nah, you're already a masterpiece, baby. Na me be the frame. Hello, everyone. Meet my girlfriend. Happy Valentine, Mrs. Idibia." Wow, wow, wow. That is so nice. Well, na only Two-Face so na him wish Annie, Annie no wish am. I hope say Two-Face never go shit for church again. Anyway, today never finish, sha. The last post wey Annie bin make was 6 days ago, wey she dey promote this movie wey they dey call am say Love Across. But for this Valentine, she never post anything. So Rosie Murray come decide say she go bring out her inner selfiness. No be small thing o. She come write say to love oneself is the beginning of a lifetime romance. Wow, you na yourself now you decide to love on Valentine Day. All right, so no wahala. She come still say some things are meant to be just like you and me. Happy Valentine's. Oh, happy Valentine, oh, Rosary Murray. Come post picture of she and her husband smiling gracefully. Wow, this is so cute. Portable wey im second wife show am shege. According to am, e say dey shit on am, come show us chat that time. Na now e don dey value im first wife. Hey, no be small thing o. All right, make we see wetin e write as e wish the wife happy Valentine. Say, "Happy Valentine's Day, my love, my life, my heart, my forever Valentine. Thank you for being the reason I look forward to every day. Happy Valentine's Day, yeah." So Doyin decided to give us Lady in Red is dancing with me. Wow, wow, wow. It's the season, it's the season. Beautiful, beautiful, beautiful. All right, so her friend wey be Beauty come follow show us video of all the things that she don receive. So I wasn't expecting this. Wow, beautiful roses with chocolate, with some dollars. All right, so make I allow una watch the video dey go while I put a little music. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.